Mathais tshooj 23. Yexus qhia kom tsis txhob ua li cov xib hwb qhia Vajtswv txoj kev cai thiab cov Falixais. Tom qab ntawd Yexus hais rau cov neeg coob coob thiab nws cov thwj tim hais tias, cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai thiab cov Falixais yog cov uas muaj cuab kav txhais Mauxes txoj kev cai. Yog li ntawd, nej yuav tsum mloog lawv lus thiab ua raws li tej lus uas lawv qhia, tiam sis nej tsis txhob xyaum ua raws li lawv ua, rau qhov lawv tsis ua raws li lawv qhia. Lawv muab tej nra hnyav los nog rau sawv daws ris, tiam sis lawv twb tsis kam cev lawv tus ntiv tes mus pab thiab tej nra ntawd li. Lawv ua yam twg lawv xav ua kom sawv daws qhuas lawv xwb. Lawv xaws tej lub hnab me me ntim Vajtswv txoj lus, muab pav rau ntawm lawv tej hauv pliaj thiab ntawm lawv tej caj npab. Lawv hnav tej tsoos tsho ntev ntev uas ntxhoo kab lwm. Thaum muaj rooj noj rooj haus thiab thaum lawv mus rau hauv tej tsev sab laj, lawv mus xaiv zaum lub chaw zoo xwb. Thaum lawv mus tom tej khw, lawv nyiam kom sawv daws hwm lawv thiab hu lawv hais tias, Xib hwb. Tsis txhob cia leej twg hu nej hais tias, Xib hwb, rau qhov nej sawv daws puav leej yog kwv tij huv tib si, thiab nej tsuas muaj tib tug Xib hwb xwb. Cov neeg uas nyob hauv ntiaj teb no, nej tsis txhob hu leej twg hais tias, Txiv, rau qhov nej tsuas muaj tib leeg Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej xwb. Thiab tsis txhob cia leej twg hu nej hais tias, Tus Tswv, rau qhov nej tsuas muaj tib tug Tswv uas yog tus Mexiyas xwb. Nej cov leej twg xav ua tus hlob, tus ntawd yuav tsum ua nej sawv daws qhev. Tus uas tsav hwj chim, Vajtswv yuav txo tus ntawd lub hwj chim, thiab tus uas txo hwj chim, Vajtswv yuav tsa tus ntawd lub hwj chim. Cov neeg ntsej muag ncaj siab nkhaus. Cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai thiab cov Falixais uas ntsej muag ncaj siab nkhaus, nej yuav raug kev puas tsuaj, rau qhov nej kaw qhov rooj tsis pub leej twg mus ntuj ceeb tsheej. Txawm yog nej los nej twb tsis mus hauv, thiab cov uas xav mus los nej tseem txwv tsis pub lawv mus. Cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai thiab cov Falixais uas ntsej muag ncaj siab nkhaus, nej yuav raug kev puas tsuaj. Nej txeeb cov poj ntsuam tej vaj tse los ua nej tug, thiab ua txuj thov Vajtswv ntev ntev kom sawv daws qhuas nej. Vim li ntawd nej yuav raug txim hnyav dua sawv daws. Cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai thiab cov Falixais uas ntsej muag ncaj siab nkhaus, nej yuav raug kev puas tsuaj. Nej caij nkoj hla dej hiav txwv mus thoob teb chaws, nrhiav kom tau ib tug los coj nej txoj kev cai. Tiam sis thaum nej nrhiav tau lawm, nej ua rau tus ntawd tsim nyog poob rau hauv ntuj tawg tshaj nej ob npaug. Cov neeg dig muag uas coj lwm tus kev, nej yuav raug kev puas tsuaj. Nej qhia hais tias, yog leej twg tuav txog lub Tuamtsev cog lus, yog nws tsis ua raws li nws cog lus los tau. Tiam sis yog nws tuav txog tej nyiaj kub uas nyob hauv lub Tuamtsev cog lus, nws yuav tsum ua raws li nws tau cog lus tseg lawm. Cov neeg dig muag uas ruam, yam twg tseem ceeb dua, tej kub lossis lub Tuamtsev uas ua rau tej kub ntawd tseem ceeb? Thiab nej tseem qhia hais tias, yog leej twg tuav txog tej thaj fij cog lus, nws tsis ua raws li nws cog lus los tau. Tiam sis yog nws tuav txog tej khoom fij uas nyob saum lub thaj cog lus, nws yuav tsum ua raws li nws tau cog lus lawm. Cov neeg dig muag, yam twg tseem ceeb dua, tej khoom fij uas nyob saum lub thaj lossis lub thaj uas ua rau tej khoom fij ntawd muaj nqis? Yog li ntawd, thaum leej twg tuav txog lub thaj fij uas rau tej khoom uas fij rau Vajtswv, yog nws tuav txog lub thaj thiab cov khoom fij uas nyob saum lub thaj huv tib si. Thiab thaum leej twg tuav txog lub Tuamtsev cog lus, ces yog tuav txog lub Tuamtsev thiab tus Vajtswv uas nyob hauv lub Tuamtsev ntawd cog lus. Thiab thaum leej twg tuav txog lub ntuj cog lus, ces yog nws tuav txog lub zwm txwv thiab tus uas nyob saum lub zwm txwv ntawd cog lus. Cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai thiab cov Falixais uas ntsej muag ncaj siab nkhaus, nej yuav raug kev puas tsuaj. Nej muab tej txuj lom, tsis hais pum hub, zaub txhwb thiab xyab txhob ib feem kaum rau Vajtswv, tiam sis nej tsis ua raws li tej lus tseem ceeb uas Vajtswv txoj kev cai qhia kom neeg ua ncaj ncees, muaj kev hlub thiab ua lub siab ncaj. Tsim nyog nej ua raws li tej lus qhia no, thiab tsis txhob tso lwm nqe tseg. Cov neeg dig muag uas coj lwm tus kev, tus yoov poob rau hauv cov dej uas nej yuav haus, nej tseem muab lim huv tib si, tiam sis nej twb nqos ib tug ntxhuav lawm nej tsis paub. Cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai thiab cov Falixais uas ntsej muag ncaj siab nkhaus, nej yuav raug kev puas tsuaj. Nej ib txwm ntxuav tais ntxuav khob sab nraud kom huv huv, tiam sis sab hauv puv nkaus tej kev phem kev qias thiab siab hlob. Cov Falixais uas dig muag, yog nej xub ntxuav tais ntxuav khob sab hauv kom huv lawm, ces sab nraud yeej yuav huv thiab. Cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai thiab cov Falixais uas ntsej muag ncaj siab nkhaus, nej yuav raug kev puas tsuaj. Nej zoo ib yam li lub ntxa uas pleev hmoov sib sab nraud dawb paug, tiam sis sab hauv puv nkaus pob txha neeg tuag thiab tsw lwj ntxiag xwb. Nej zoo ib yam nkaus li ntawd, sawv daws saib sab nraud Sawv daws xav hais tias nej yog neeg zoo, tiam sis nej yog neeg ntsej muag ncaj siab nkhaus thiab ua txhaum. Cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai thiab cov Falixais uas ntsej muag ncaj siab nkhaus, nej yuav raug kev puas tsuaj. Nej txhim cov cev Vajtswv lus tej ntxa zoo nkauj heev thiab ua rau tej pej thuam uas neeg puab nco txog cov neeg ncaj ncees thaum ub kom zoo nkauj. Thiab nej hais tias, yog peb nyob tiam uas peb cov yawg koob nyob, peb yuav tsis nrog lawv tua cov cev Vajtswv lus. Nej hais li ntawd kuj yog nej lees hais tias nej yog cov uas tua cov cev Vajtswv lus ntawd cov xeeb ntxwv ntag. Yog li ntawd, nej cia li ua tej uas nej cov yawg koob tau ua lawm kom tiav cov niag nab thiab nab cov me nyuam. Nej xav hais tias nej yuav tsis raug txiav txim thiab yuav tsis poob mus rau hauv ntuj tawg no los? Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, kuv yuav txib cov uas cev Vajtswv lus, cov neeg muaj tswv yim thiab ib cov xib hwb tuaj qhia nej. Nej yuav muab qee leej tua pov tseg, muab qee leej ntsia rau saum ntoo khaub lig, muab qee leej nplawm hauv tej tsev sab laj thiab ntiab lawv khiav ib lub nroog mus rau ib lub nroog. Vim li ntawd, nej yuav tau ris cov neeg uas tua cov uas tsis tau ua txhaum lub txim, txij thaum Anpees tus uas tsis muaj txim raug tua los txog thaum nej tua Npelekhiyas tus tub Xakhaliyas ntawm lub Tuamtsev thiab lub thaj fij kim nruab nrab. Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, cov neeg tiam no yuav tau ris cov neeg uas tua neeg ntawd lub txim huv tib si. Yexus hlub cov neeg uas nyob hauv Yeluxalees. Yeluxalees, Yeluxalees, koj muab cov uas cev Vajtswv lus tua pov tseg, koj muab pob zeb ntaus cov tub txib uas Vajtswv txib los qhia koj. Muaj ntau zaus kuv twb yuav muab koj cov pej xeem los puag ib yam li tus poj qaib cuab nws cov me nyuam los puag rau hauv nws ob sab qab tis, tiam sis koj tsis cia kuv ua li ntawd. Nim no koj lub Tuamtsev yuav raug muab tso tseg nyob qhuav nquas cia. Kuv qhia rau koj hais tias, txij no mus koj yuav tsis pom kuv mus txog hnub uas koj hais tias, thov Vajtswv foom koob hmoov rau tus uas Vajtswv txib los.